Apaning ulun wus gumawasaken ri jagat Bebaraya. Rasa-rasa suka tanpa wali duka idepan waké. Prasida lantas waké ngasurang sahananing para ratu dané ada dini di guminé. Nu pinapesik ratu uli di jagat Pasir Putih. Uli kénkén ban waké ngingkinang winahya pang prasida san waké nguasa-nguasi buin jagat Pasir Putih. Jani galah dané melah waké lakar ngingkinang winahya. Lakar malaksana nyuti rupa sakadi Ida Dwagung itu di jagat Pasir Putih. Iya. Rasa bagia pesan adikaya. Apang sida I Déwa medal mai ka mercapada, buka pangabdinipun. Apa buin Déwa maragelan? Pang gelis-gelis I Déwa tua. Yéning I Déwa tua, wekasan majanten I Déwa. Yu. Nak kéngkén né paunduk anak ayuné ngemban né cening bagus. Ngudiang dadi cening bagus nangis di tambengan jani, Yu, nak kéngkén paunduk anak ayu. Tan kemana ayu piantuk titiang. I cening wau macecapan sampun. Wénten adaksara ipun nangis. Wénten sapuniki. Rasa kagiat di manah titiang. Beli, boya maosang pacang nyelehin panjak. Dados gelis pisan beli sampun mawani. Wénten napi, Beli? Napi kirang? Yu. Saja san buka atur ayuné marep kapining déwék beliné. Yén keneh-kenehang beli, mara awuku nyén beli nilar panegara nyén. Suba buin beli mawalik mai ka puri. Beli nyelehin panjak kaditu di penipi siring pang tawang ayu. Disubané beli neked di puri, rasa dot, rasa meled nyén déwék beliné. Pang prasida san nyén beli ngemban né cening bagus nyén, Yu. Beli makayun ngemban cening? Inggih. Beli, beli. Nyalit manah titiang. Beli maraga lanang patut ten pacang ngemban cening. Banggiang titiang kémaon sané ngemban ten sampun napi ten, Beli? Oh. Ngudiang dadi ayu kéto matur marep kapining déwék beliné. Sing nyandangin ayu jejeh, sing nyandangin ayu ajerih marep kapining déwék beliné. Bang nyén beli ngemban né cening bagus nyén, Yu. Inggih, inggih. Duaning kedap pisan kayun beli. Ngudiang men titiang ten ngaturang. Wénten sapuniki nggih, Beli nggih. Beli, sampunang sué ngemban cening. Bos-bos nggih. Sampunang doh-doh. Inggih. Lugra-lugra nawegang titiang Ratu Dwagung. Yan kamanah antuk titiang, menawi sampun paripurna pamargin titiang ngiring pamargan Cokor I Déwa ngaksi waduk duwé sami. Dumadak nénten bina manah titiang ring daging pikayun Cokor I Déwa, éling titiang wénten Ida Yanah, putran Cokor I Déwa ring puri. Sapunapi ngiring puputang dumun kadi puniki pamargan Cokor I Déwa, yan wantah arsa becik ngapuriang aksi Ida Yanah Ratu Dwagung. Sing ada singsal buka raos Paman. Misi saja. Jani yan kapineh ban gelah, suba madan nyekala suécan Ida Sang Hyang Pramapati. Yén mawinan kéto, jani suba ada mas putra senunggal, buina lanang, Paman. Nah, né mani puan lakar anggon gelah sing idihi. Nah, dumadak ya pang pait getihné. Panjang yusa. Bin pidan anak i cening bagus, pinaka ngalangin kawéntenané dini di puri, Paman. Patut, patut. Inggih, inggih. Satmaka suba ing-ing liman gelahé lakar ngemban cening bagus. Kadi atur titiang wau durusang, ngiring ngapuriang. Durus, durus. Nawegang titiang dados polih mendak pangrauh Ida I Raka, menawi Ida Yanah putran Cokor I Déwa makolem. Yén nénten sapunika, panyeroan duwé ngemban Yanah. Kénkén adi jeg macenés cara bajang cumungé. Ing-ing liman beli lakar ngemban cening bagus, mani cening dija. Nyak cara aturné Paman, sirep cening bagus. Sapunapi Cokor I Déwa nang becikang matur ring Ida I Raka. Adi-adi kingah-kingah cara nak lengeh. Makanya titiang, dados nunggaling titiang sané takénin beli. Boya sané wau, beli ija ngarsayang cening pacang ngemban ipun. Mrikin titiang ora cening sampun beli. Beli nagih cening. Beli nagih cening kéngkén. Ajum-ajuman. Ajum-ajum kéngkén niki. Beli. Cak itu. Nggih. Ah, Paman, Paman. Nih, nih, Paman pinaka saksi. Maroné pesan Ida Merabi gelah. Ngarsayang putran. Mula Ida kal ngemban putran Ida. Masih gelah aturan kapining Ida. Jani nunggaling gelah dadi takon. Titiang taler nénten kamanah antuk titiang. Pawecanan Cokor I Déwa aturé ring Ida I Raka. Gumanti wau mangkin sangkaning atur pamungun titiang rakan kudu mantuk kembali ngapuriang. Pisereng pikayun Ida mangda polih ngemban Ida Yanah. Cokor I Déwa nguningayang Ida I Raka ngarsayang titiang. Ida suba sumeken cingak gelah, kemudian kuda yén nak lén dadi banget. Majanten, majanten Ida I Raka. Ida suba cingak gelah, Paman. Mangda nénten titiang nglangkungin adnyanan Cokor I Déwa, rasa langkung titiang maderbe manah. Yén nénten sisip, janten wénten satru kalangkung mawisésa, sida nyuti rupa matekin warnin Cokor I Déwa. Awanan satmaka Cokor I Déwa aksin Ida ring Ida Yari. Kayunin atur titiang. Terahipun mangkin, menang kemawon, Beli. Paman, kudiang gelah lantas jani mapineh. Apa jani lakar jemak gelah? Yén menawi Cokor I Déwa lugra bangayang titiang mapamit ngetut puri pamargin Ibu Ratu Ratmaka. Mangda nénten gelisan doh Ibu mantuk Ida Yanah. Wénten pamutus ring Cokor I Déwa titiang nglungsur sapunapi pikayun Cokor I Déwa mangkin. Sakéwala inggih gelah. Da nyén Paman salah tampi. Sing ada matra keneh gelah lakar nganapang pangubaktin Paman. Yén makrana kéto, apa buin Paman? Adi rasa rupan gelahé suba sida beneh matuhin tekén satu. Inih ya mawisésanyané satu. Jani kéné, Paman. Depang Paman dini makemit di puri. Ngebag kadi linggih Ida Yati, minakadi puriné dini di Pasir Putih. Tepang gelah. Lakar ngentut puri pajalannyane I Satru. Titiang bakti ngayah ring puri, ring dija wenten titah. Ngenikain titiang aturang ayah nenten malih matapa bakti titiang. Sakewala kene. Sambilang gelah masih nunas pasuecan Ida Sang Hyang Prabakawi. Masarana ban lakar ngaturang bakti. Masarana bakal nangun kerti ditu di bongkol Gunung Megawangi. Bilih-bilih uli ditu nyen gelah nyidayang lakar mastikayang dija mirib I Cening Bagus abana teken satrune mawisesa. Mangda nenten kasep Ratu Agung, gelisan dog, Ida Yanak, durus-durus. Sakewala pangidih beli kapining. Lascaryang genah dewa. Nyen pari selsel di dewek. Apa buin lakar nyelsel dadi linggih Ida Sang Hyang Prabu. Mirib dija lempir pajalan beli pajalanan. Mawinan kene tepukin. Sakewala beli. Astitiang beli uli pamrajan. Apang gumanti sida manggih rahayu pajalan. Dong sampun sangkaning titiang ngabotin kumangkin beli, kayun beli. Inggih beli. Dumadak gelis beli kacunduk sareng ipun I Cening. Suka duka ada dadi. Satmaka lawan, setata nutup pajalan beli. Teh, legang adi, Paman. Kemit ya, ya. Durus, Ratu Agung. Dumadak rahayu. Kemudian kuliah benjol dadi Ida Sang Hyang Prabu Kawi, Paman. Konen rasa mungkin gelah ngrasayang kebagian keneh. Larapan ada buka I Cening, ne makelo tiang gelah, kewak. Disubané ada pianak gelah. Sangkaning gelah ampah ngeman Cening. Wastuné jani, I Cening ilang tanpa larapan. Paman kadén suba nawang. Yéning pajalan gelah kawidi lakuna gelah sing engsap. Kemudian panengané jani tolih benyol Ida Sang Hyang Prabu Kawi, Paman. Kadi pawecanan Ida Rakat Puri Dewa. Rumasa yan manahin titiang tepuh pangandikan Puri Dewa. Mari selsel linggih Ida Sang Hyang Widi. Rumasa sampun pepek yasa kirtin Puri Dewa. Baktine ring Ida Sang Hyang Widi pemuda sapuniki taler Punarbawa Cokor I Dewa kamrajapada. Nenten dados pasah pacang kuku ring hamba wesana. Juga pinunas titiang, ngiring titiang pamargan Ida Ratu, dumadak Ida Kelik, panggung antuk Ida Ratu. Ngiring. Pelaksanané anata bumi. Waking bumi paraya kupedeka. Ori jono ada. Paraya pagenurata. Olin, olin. Patang cabé, patang cabé, patang cabé. Apa menawa ada? Sang Raja Kali. Warahaken ri patih kali. Sai raksasa. Kemudian dadi déwék sané tandruh sepedekan waké di tamangan. Rasa suka tanpa wali duka di depan waké bangsawan. Prasida lantas waké mamandung pinaka putra panyeledi uli di jagat Pasir Putih. Jani uli kénkén ban cai ngingkinang winaya. Pang prasida san putung, pang prasida san mancut itu di jagat Pasir Putih. Né pinaka putra panyelediné suba pandung waké. Jani cai dané patut ngelah gaé. Keneh cainé ngamah, keneh cainé ngamatiang, keneh cainé ngentungang. Tutara cai dané patut ngelah gaé. Pelaksana nyenté. Waké lakar nyantos sepedekan cainé di puri. Jalan nyenté. Yéh! Winwali. Waké lakar nyantos sepedekan cainé. Los lupa deh tadi. Wali wawon. Anggamet wong lali. Adi leng-leng bungung gede. Apaan? Apa ketupan? Adia minget tu kayu. Apa natan benar? Omongan lari natan perut. Waké ngumpi paraya kang ngaturaken. Ori jeng tanggal nati. Aduh! Wara wonten ing jagat Banyu Biru Noroswati. Nolin, nolin. Padang tabé, padang tabé, padang. Padang nolin, nolin. Wiparaya. Angaturaken wong ladé. Eh, Denawa, lah tedung jagat nyén dini. Uh, né nyai teka mai midep bakal mintoné. Wah, ngaturang laré, disubané gelah nampi laré nyainé, nyai bakal ngrugada dini. Panak nyén té katurang mai. Panak nyai. Yé! Nah, ané mara wéntenin jagat Pasir Ndoro Tuati. Putran Tedung Jagat Pasir Putih. Mangkané, mangkané, mangkané. Mawanan té tambengan jani prasida bena lantas mamandung anaké alit uling Pasir Putih, kéngkén idepé. Dadi mai bena ngaturang kéné, kéngkén idepé. Apa? Ménget tulun kaya mau. Apan natan wenang abangan laré nak lanjut. Mangké piparaya kang ngaturaken rijeng narenan. Loh, ametaken. Mangké Patih Galéndra. Wong wis. Yén lek tekan mirip tanpa dosa, tekan mai katuran déning Benawa. Nah, jalan jadi. Tepuk tangan. Patut jak bang. Mara nengah pengejek. Tangtang kén penabuhé, sing bang gambalan, jeg-jeg saget, jak kelawan. Pang tawar rasané. Dini diajeng Ida Dané, lan ngejek. Jak! Pak Panitia, céléngin lihat. Né madan jelema sing ngelah logika. Nyak sedeng ngejek, basan tengané jeg nengok, céléng milu ngejek. Jelema olah ibané. Taplak sedeng ngejek, ia teka, ia pegat, jak. Nyak cara gendingé, cara laosé, pasan cidroné tetepan. Ia sing ngelah kemadan pasan cidro, sangkal kekéné, ngejek. Yan kéné artiné tutup sampun wusan. Yan jumah, yan atep, mara mulai. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh. Nah, api ketual. Timpuga ban tai, da tai anggon males, bunga anggon males. Apa dasarné? Aduh. Apa dasar ya iri kén raga? Nak ngiring Ida Dané seka gong. Jelema ci apa nénénan? Kaplak, sedeng seleg ngecek, cai teka, ba teka lantas, bin misi kéné. Yén kéné berarti suud tutur inci sekan gongé, yén dini suud, yén jumah mulai. Peta apa to? Contoh apa to? Belih munyin cato. Beneh munyin ci totonan. Ya, yan cang ada nak beneh to. Alit-alit liu, da sing néténgan madan porno, porno petan kéné to. Dadi porno. Yén dini suud. Suud. Yén amun kéné dini. Yén kéné suud. Suud. Ada yang cang kéto. Beneh, yén jumah kéné. Yén jumah atep mulai. Ninot. Ninot. Apa ni? Betawang lemel. Porno petan kéné totonan. Dadi porno. Cado sing maksud cang kéto. Mangkéngkén maksud ciné. Yan kéné suud. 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 Dini penabuhé suud, nabuh. Oh, yan jumah kéné mulai. Mulai. Yan atep mulai. Yén atep mulai. Apa peta to? Mulai sembahyang. Yo pikir yo anu. Pikir yo berat to. Cang to kéto amen. Cai iri kén kaka sing ada lén. Iri bikas ciné. Tawang ci iri. Ngudiang beli sedeng seleg ngecek. Dadi ci nyuud sekan gong. Hah? Jawab. Yén sing kena benci plak nah ciné. Ngudiang suud ci cek belié. Mula cai mula ngelah gambalné ni, nak beli ngelah gambalné ni pang tawang ci. Bener. Ci ngelah gambalné. Hah? Ketek basa bener. Yan cang ngelah gambalné né sing mulih apa cang tong ngudiang dini jang. Dini jang sing bin anu ida dané rapet bin kal ngurus gambar cai dini. Tawang peleng aji mata. Hah? Cang adeng ketelun peleng sing kéngkén, yang penting bos segar duén. Dah. Oh. Dija tongos ciné ni? Hah? Di seni tongos ciné, pang nawang ci, kéngkén patut ajin seni, kéngkén pajalan seni, tawang ci. Seni ji kuda ni, masa nak magondrong dori, dore magondrong. Boné pengit alit. Né mara sing nawang bon pengit alit né. Sing nawang pengit alit kéngkén? Sing ja pengit alit boné. Man kéngkén bon gondrong ciné ni? Sepek. Mabinan sepek kadang ci pengit alit deh. Di olas ija dah, jag tanem iba idup-idup pang. Lascarya beli sing lah adi déwék cainé. Jag tanem ibané. Sing nyak matanem di bata oyong iba mara pangus. Nah, kedeg basa bener. Ngresep kén peta. Né mara lemo kurang di reformasi dah né. Kéngkén? Tanem iba idup-idup. Jelema kurang di reformasi. Aja. Petan ciné intelek dogén dah. Jani beli matakon ka déwék ciné, yén sing kena benci mejak nyawang, patakon beliné, buktiang jani peta jelema kurang di reformasi. Sangkal ada raos, wasista mimitanta pati ketemu, wasista mimitanta mitra lasmi kepangu. Resep. Nawang. Kijap, kijap masané. Tawang ci. Hah? Ba tawang ulian munyi ngranang luung, ulian munyi ngranang jelék, ba tawang. Yén suba tawang, apa artiné reformasi? Hah? Jani dini buktiang dia beliné. Apa né madan reformasi? Tawang. Mabes-mabes jaman jani metang reformasi. Bang anak intelek dogén maosan kéto. Apa né madan? Awak buta huruf, mabes-mabes. Jawab. Panas bahasa. Yén suba panas yolas jawab. Né madan reformasi apa? Cemplang, cempleng mabetul. Jeneng alas céléng. Hah? Né madan reformasi apa? Panas masa. Tuh. Ané madan reformasi artinya perubahan total atas masalah sosial, politik, atau agama untuk tatanan yang lebih baik. Tuh, madané reformasi, Au. Uliané lengkong lesaran. Beneh, dané pelih, benin pang dadi luung. Oh, sing dadi jeng Pang dadi beneh. Pang dadi beneh. Dané usak, benin pang dadi luung. Oh. Tuh, madané reformasi. Tuh, madan reformasi, perubahan total atas masalah sosial, politik, atau agama untuk yang tatanan yang lebih baik. Lebih baik. Ah, bahasa Indonesia, kalau bahasa Inggrisnya, Inggris. Radical change for the better in social, political, and religion. Angut ketang benjepon ni. Angut ketang ni. Agem ciangat angut. Kebatak bisa makeplas, makeplis. Omong apa to, Dat? Bahasa Inggris to. Bahasa Inggris. Hah? Aku to Cina apa? Liu. Bahasa apa tawang ci berenang? Bahasa Jepang tawang ci. Tawang. Kéngkén bahasa Jepangé? Né magantung blot pon itu apa to? Nino. Saja nang, wah, dadi jelema. Saja nang ngoyong di bat ci cocok jelema keliru, né. Tumudiang beli orang ci keliru. Nak pangus di bat ci ngoyong. Sing pangus ngajak beli. Dingeh ci. Hah? Alam ijo jelék to? Jelék ci adong ditu ngoyong. Di alam yang ijo kamu diam. Mabat. Né mara jelema keliru besar né. Kemudian beli orang ci keliru. Hah? Sing nawang. Alam ijo membuat mata air mengalir, tetapi kalau alam kacau, air mata yang mengalir. Bahasa apa? Jelema keliru, alam lagi rusak. Kéngkén ci ngeling. Terus mau wirama. Sing kanggoang ci wirama. Dong, dong, sing kanggoang. Ajaran agama Hindu harus iraga nekunin madan nak pasangkihan. Bener. Apan ditu madan sesuluh. Mabat dogén ci kedék. Jelema. Mai. Kalau nak biasa to, Dap. Awak manyama rumasatan piring di pon, bin motogra, bin kumpul, bin bareng ngoyong. Beli né anggon beli bengong. Uli pidan kena kal matakon kén ci, kala jak pragat sapi. Jani beli matakon kén déwék ciné mumpung inget. Ah, nah, nah. Goban ciné ka kéné sing itu. Oh. Goban bapan ciné juang ci apa goban mémén ciné? Jagur bungut bona. Nang udah ci kedék. Sing. Da ci kedék. Goban ciné ka kéné, goban mémén ciné juang ci apa goban bapan ciné? Kéné nah. Hah? Apik jelék goban cang kéné sing kéto. Hah? Cang nyak sing nyuang goban bapan cang, cang sing nyak. Nyuang goban mémén cang, cang sing nyak kéto. Kéngkén sing nyak, rerama né madan guru rupaka to. Ngudiang sing nyak juang ci. Mula sing nyak, cang. Adi sing nyak. Ya, yan goban mémén cang juang cang, goban bapan cang juang cang. Dadiné sing cang telu ya magoba kéto. Ben, jani ada ajak cang orta ta sing. Ketelu goban cang mamunyi ta sing. Dékén nem no anu munyin goban cang kena. Cak basa apa? Yo sing ngerti apa cang belog né. Né madan jelema moh polo. Poloné moh sing misi kena, ngalih nasi anggon bacén dogén sing anggon kena. Makéné, Bo. Masalah nilai to apa aja kenané mun nilai cang sing kéngkén sing. Wéh, Dadap, jani pracina bang beli. Bener, bener. Oh, i kelod ngantén ané ajak i sénté, mara bulan ya nak ngantén, nyuang i sénté. Nah, nemuang né madan karma, saget kurenané keloré sinti suba beling. Pragat bulan belingé, plés madan peti sentana pianak. Oh, pastika gobané cara i kelor. Kéto keneh beli matakon kén ci. Ah, to pengerti cang kéné nah. Hah? Ngadén contoh bang cang. Lebih baik satu teladan daripada seribu teori gitu. Béh, agem ciné. Hah? Satu teladan ibu. Bandingin bang seribu teori, bos sing ngerti kén teori kal kéno. Nah, contoh aja nah. Ah, né bapan cang, né mémén cang. Hah? Man? Méméné. Mémén kénkén. Mai malu ada hitung bedik. Dia jeraga mangin-mangin suba tua, lek ngeraga bedik. Béda kéto sing dadi nak kéto. Mai tau ta sing nyak. Méméné. Ada uga, ada sampi tengala di kengetan. Apa artiné pecegel misi-misi? Kéné ada lega, ada sampi makelo kaingetan. Ah, ta sing malu kéto. Mai malu, au, au, au. Mai malu, au, au, au. Entah, nah, senang. Tawang, apa gaé situ? Ngudiang reraman kini tu. Contoh. Kamplang ketang kenal. Dalam lengah. Sing ada lén pernikahan Ida Déwa Agung. Saya dadap kelawan jogler. Pamekas jani alit-alité melang. Pang sing magoco. Bener. Kéngkén pan. Betul, banyak. Iraga suba belog jani alit-alité generasi muda ané pang dua. Pang dua. Oh. Oh, dadap, Bang. Anak-anak. Bungut sida ketang. Harus makenyem. Nah. Rajin-rajin belajar. Oh, iya. Bagus. Supaya lekas pandai. Bagus. Bungut sida ketang. Bengok liwat. Hah? Yén bo alit-alité pandai, sing demen ati. Ah, demen ni raga tua suba madan ketinggalan. Ah, supaya tidak seperti Dadap bodoh sekali. Nah, tuh. Taati kata bapak, bapak guru dan ibu guru. Ru. Ru. Guru. Apa? Tahu arti guru? Apakah arti guru? Guru artinya mengusir kegelapan. Oh. Guru artinya yang digugu harus ditiru. Kalau makan, harus makanan yang bergizi. Supaya pandai. Apalagi ibu sedang hamil. Kalau ibu sakit, harus butuh gizi. Omong apa tuh? Tuh, bahasa Indonesia tuh. Kalau ibu sakit, harus butuh gizi. Yén lantaran em. Hah? Yén lantaran mem. Kalau ibu sakit, harus membutuhkan gizi. Isin mem. Mem, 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 mem. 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 Sing semut tuh ya. Apa semutan? Adi isin mem. Bang, gitu aturin. Berbahasa Indonesia lah yang baik dan benar, kadang gitu. Benar. Kalau ibu sakit, harus mem butuh gizi. Au, au, au. Au. Jelek kau. Au, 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 au. Sing cocok. Aduh, apa? Kalau ibunya itu. Kalau ibu sakit, harus membutuhkan gizi. Cang kal anu, kal ngusul ke bagian pembinaan bahasa Indonesia. Apa usulan ci? Pang sing ada atau butuh. Yan kena ci? Yan ilang butuh sing mabelas ni tadi. Ah. Jeg bingung kéngkén. Lanjutang. Lanjutang. Nah, anak-anak tidak boleh berani kepada orang tua, kepada ibu. Tahu arti ibu? Apa arti ibu? Ibu artinya insan budi utama. Da réméhang para lingsir, para lingsir. Ibu. Iya, ngalihang raos Bali dah. Cening Déwa, nanak bagus kang énggal kelih. Di suba gedén cening ada bani tekén mimi. Apa ngadaan cening, ngelekadan cening, magantung aji abok akatih. Patut kénten apisan. Patut. Patut. Nah. Sangkala da wani. Hormati orang tua. Ah, hormati. Ibu adalah istri bapak. Kalau bapak, suami ibu. Tahu arti suami? Apa arti suami? Suami artinya suami. Semua untuk anak maupun istri. Itu tanggung jawab orang tua. Orang tua. Oh, bapak sebagai pelindung keluarga. Kalau dari maka itu, ibu harus rela menerima lindung bapak. Betul. Ini. Nah, apa nurwu pinéda tanang pasakan idup dadi manusa. Abesik liang atiné mamarakan dini, dadua sebet atiné Ida Dwagung Lingsir anak rangsang-rangsang. Nyanyah, yén sing ban tau parakan tatanan makita mekad dini. Nyak panakné bendap. Panakné dap, ada dap. Aduh, apa deh pelih jadinya? Patut iraga usir jeg kéto anu. Jag mekad. Jag ngangwang kita. Oh. Siapin dini itu ada modél kéné. Jani, kéngkén pada jag mekad dini. Jag mekad. Oh. Lan do dini mamarakan né lingsir patut kéto. Mai. Hah? Ai, dadap. Aduh, adi tumbén wayang dadap bagus, ah. Dap. Ya. Mai ja, Dap. Oh, wéh, para orang bagus saja puang, sing bani kaang. Ya. Dap. Ya. Tekén bungut ciné. Nah, di bawah kén bungut. Saru sang bungutné aja baong. Ada nak belum kencang, men. Aduh. Duh, di kéné-kéné demen jatuh jana kumparan kedua. Sampun napi? Bria, bria, nyatur ngayah. Gepi dadi tiang ngayah. Duh, benong orang gepi, utamané ké kebudayaané to né utama. Oh, ini kebudayaan agama duwé. Bang langgeng kayang kawekas sumasat ci nanang truna truni. Bang sing kanti putus. Anyakan kayun Cokor Déwa sampun napi? Pendidikané to nyak sing palas ngajak kebudayaané. Awinang né jani harus ada. Pang ada papané. Di bidang kesastraan, lén. Di bidang seni tabuh, lén. Di bidang seni tari, lén. Wisnu aja, Wisnu. Wis apa? Wismané apa né tujuan mai? Apa tujuan? Tawang Wisnu. Apa né madan Wisnu? Hah? Apa né wisata Nusantara aja, anu, Wisman. Wisman apa? Oh, wisata mancanegara. Mancanegara. Yén orang alih pis, nak sing alih pis. Molan pisné. Yén nak mangalih balé matingkat, nak maluan ya melah. Tegah iya nu melah. Nah. Apa mawinan mai? Apa mawinan? Yé, karena agama adat budaya. budaya Bali kuat. Kuat, nih, nih. Mayadnya to tetep dija-dija ada. Nih, bener. Apin kéné krisis bumi. Inggih. Yadnya sing suud-suud malahan lebih gedé yadnya. Niki sasaran duitnya tepat pada sasarannya. Apa né madan duit? Duit. Bener. Nawang duit, uning duit. Apa arti duit? Duit artinya duit, doa, usaha, iman, dan takwa. Aduh. Segala perlu mayadnya. Tua besi. Agama, adat, budaya tetep. Di bengelah pipis melang bunga. Kalau jani. Ya. Cai pang mamukti jani. Au. Di bidang apa bisa ci ngencang kebudayaan itu? Ya. Ini terkenal cai di seni igal. Nih, igal. Diolah, diajak, diajak. Nih, nih. Empat yang panjang igal. Amit, amit. Awak sayang, oh, bener. Sabut ya, sayang. Amit, amit, amit. Yan gamal tiang sing nyak igal. Au, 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 au. Ya, mulih. Wéh, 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 wéh. Udah ketai, Bos. Bin mekong sekang gong eno. Terus mekang, wéh. Tukang soléné mekong. Mekang kan? Eh, amoné bagus pragina, eh. Wéh, mara orang bagus. Ala cetok bungut gitu. Moné bagus pragina, eh. Ada ora bagus. Bakat bang gamelan barong. Hah? Jani kergayanan gamelan muanin tumlilingan gitu. Nah. Nai, nai, nai. Dosan, Bu. Aku jangan igal, ngamal casingnya igal. Nai, nai. Muanin tumlilingan tuh nak ngomong tuh. Titiang tan ngiring igal. Para keras, jani halus. Halus, jani no. Au, au. Nai, amit. Eh, kejap, au. Jani. Apa kalau, apa kalau kayak Amit, amit. Apa sap? Au, au. Apa? Dah. Dah. Au. Au, au. Au. Aman tolong, eh. Amin, amin, amin. Uyut petabuhannya. Marot, marot tekan anu tukang soléné uyut. Hah? Kakak tekan gong uyut. Uyut. Tukang anu tukang bobonge. Betul tuh, jangan malu, tak sing nyak ngamal. Doh, doh, doh. Jangan nyak ngamal, igal ada anjang. Ah, doh, ketane. Mara kéné, Bos. Oh, yén bang gamelan. Eh, yén bang gamelan muanin tumlilingan. Hah? Luungan gamelné banding pin goban pragina gitu. Paling luung ya gamelan manuk rawa, bang, gitu. Nah, nai. Rawa cocok. Nai. Cutet ya kan, nai. Nai. Au. Ada pertanyaan, nai. Udah gamelan, udah gamelan senyap. Nai. Amit, amit, amit. Nah. Menarik, no. Ini, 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 kopak, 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 kopak. Eh, dah, dah. Yén monto té dueg ci ngigel. Data-data tawang ci ngigel, ngigel, eh. Yén kanti tawang kén ajin cang jag cap jempol. Apa kitan ci nunas? Anu. Yang matur kén ajin ya. Dadong yang seni. Wih. Oh, dadongé seni. Cai keturunan seni né. Dadong. Dadong ci seni. Hah? Bisa ngigel oléng. Hah? Sing. Bisa ngigel anu, légong keraton. Kan dadong, dadong. Hah? Seni igel apa tawang? Gua dong ngoto daidan. Ah, dadong ci seni. Igel apa tawang? Dadong tiang seni. Seni. Gas kajeng klioné di sema ngigel. Tawang ci to bisa ngeliak. Di lemong. Lah, nah. Eh, amun kéné-kéné ci dueg ci ngigel, yang kal matur kén ajin yangé. Sira. Yang bau beci upah. Beh, kal matur. Ah, beh, kata di yang lagi yang kén ajin yang. Wéh, wéh, kén ajin to. Kén ajin. Ah, wéh. Yén maan wacana ngajak parengan dong kodang liang keneh. Sing nenga-nenga rasa keneh ya kal ngaturang ayah. Sakéwala kéné. Inget kén ngelah timpal liu, bajang-bajang truna-truna makejang demen matimpal ngajak ia. Dibi balih ka puri, bonggék ka jaba ya. Wéh, ada apa né di jaba? Wéh, jagi wénten drama gong, Cipta Parimana Gianyar. Ngiring nah sareng-sareng makarya hiasan panggung. Tapi yang demen, yang paling demen ngehias panggung. Di subané kadi banyak. Pidan yang man juara satu ngaé janur kuning, angkala man juara satu potong januré nyak cara ia. Majalan, bo. Magelut ngajak timpalé yang kéngkén kadén undut to. Mara gelut timpalé ngaku awakné genit. Ngudiang genit tiang. Anyi mula jelema kereh kok kéto. Beketo limané gisi. Mara gisi limané ja besah limané. Ada nang ngajak panak cenik, ada mo, maglong panak mo, mo, makétan ja kekeh panakné. Mecuet tanahné nyemak arit lagi gorok kebong. Aduh, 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 aduh. Aget ngidang raos pintat-pintut. Yén sing kéto dong sing mati di tempat tas. Kéngkén taruh kéto. Nanangin nang liak. Sinah ba turun darah liak bedék-bedék. Menija ilang kuliah kéto. Ngenah-ngenah kolon. Nyi! Nyi ngajak ayu nutur to, Nyi. Cara anak buduh, cara anak tampias déwék ayuné. Né mirib ayu suba engsap kapining tutur aji. Sing dadi wéra né, kadén kéto aji. Napi madan wéra? Sing dadi ayu nutur marep kapining anak lén, paundukan ajiné, paundukan ayuné nyén yo. Kanti ten tiang kal ngorta kén masyarakat, nak ampun dibuktikan nyata-nyata. Ibi das tiang mati di tempat, Ji. Kéngkén to, Melali ke banjar ngajak timpal mara gelut bohongné genit. Mara gisi limané besek. Mara ketarang panan aja kekeh. Mene kéto-kéto bén kelortang tiang. Né sebet tiang, Ji. Niki wau masyarakat jadi korban. Bén manipuan aja tiang melali kén tunang tiang daseng. Nuju nang Ji bucu yén di suwung ngoyong. Ahai hi. Ahai hi. Ahai hi. Bisa sukla tiang idup-idup. Ning. Yén kéné paundukan ayuné karesepan aji. Né mirib peplajahané katiba marep kapining déwék ayuné, tan prasida resepang ayu nyén yo. Peplajahan sané cén, Ji? Né peplajahan Siwa Ganuné, Ning. Yén parindikan Siwa Ganu yukti tan kemana antuk titiang. Ika yén mawinan nangkala ten nyak manian bayun tiang, Ji. Bener. Mangkin punapi mangkin? Nah, élah ban aji lakar ngitungan paundukan ayuné. Cara atur ayuné busan marep kapining déwék ajiné. Ayu ngorang ngelah tunangan. Nyén tunangan ayuné? Tapi tunangan nak ngorang yén ngelah. Né koné ngelah tunangan. Kok géno nak ngelah tunangan panak liak kok géno. Mara juang gue amban ané. Aji, sekan-sekan saling ke tunangan melali dan ada bani mai. Yo. Kuda nyet ayuné lakar ngalih anak muani? Kuda? Lelima, 10 nyet ayuné. Elah pun aja lakar ngalihang kéné. Lima kén 10. 15. Aduh. Bisa keles bangkiang. Nang ngudiang lesang bangkiang? Wes ajak molas seludé bangkiang. Ngaji ping ratu aukud konen karuan ngaji-ngaji dop. Cek oyong dong kaya kan? Apa ya? Ada jajong-jajong mangkin aja. Ning. Apa mahawinan déwék ajiné di tamangan jani? Ada lakar tutur ngaji marep kapining déwék ayuné. Nggih, nggih, napi? Jani galah dané melah lakar entasin ayu. Ayu lakar utus aji kemu ka Gunung Megawangi, Ning. Mendaki? Nang ngudiang mendaki? Wah, né tua, tua sing nawang bedag né. Adi ten nawang mangkin libur panjang. Pemilu man libur. Sut kéné ujian man libur. Muda-mudi pelajar né man libur tuh ngaé boya acara mendaki, camping, kemah, ujian jekitan. Mun tiang apa alih tiang ka gunung dong jong mendaki. Eh? Ditu ada Sang Nata Ratu ri sedek nangun kerti, nangun tapa semati adané né. Ratu saking napi? Uli di jagat Pasir Putih, pang tawang ayu. Menapi hubungan niki? Jani uli kéngkén ban ayu ngingkinang winaya. Pang prasida sanogah linggih Ida Dwagung uli di jagat Pasir Putih. Disampuné mogah? Duayu ngelah galah ditu jadi. Ah, mangkin dumun, Ji. Tangkan kaceluag tiang nyené. Ratu Pasir Putih nika nak truna napi nak tua? Nih, da ngenehang anak nu truna, da ngenehang anak suba tua nih. Nggih. Adi ten keneh, tiang bajang. Nggih, yén di truna, ya kan tiang menék ditu di gunung. Tepuk tasengané matapa to. Mara sapa ngedang. Nyang, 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 nyang. Sing misi gigi. Uluh tiang langsung ditu. Nyet ajiné tawang ayu. Pang prasida sanaji nguasa-nguasi dué jagat Pasir Putih, malarapan ban déwék ayu dayu. Oh, kemana tuh tiang? Mohon sapuniki. Tiang mangkin jagi mendaki gunung mrika. Mrika tiang kaposan saking angin aji kelaci tiang nyeng bungut lo angin nggih. Aji lakar ngedut uri pajalan ayu. Ajak parekan ayuné. Ajak tiang. Dadap ajak ke dogler. Tiang mau taki-taki. Jalan. Mirip né madan Gunung Megawangi. Lén caya miwah kesiep. Ratu Sang Hyang Hyanging Parwata. Lugrayang titiang pacang mamedek kira-kira padan paduka. Mangda prasida titiang polih pawisik. Bénjangan prasida titiang nyidayah mawali mapupul sareng titiang madué pianak. Kuat kencang alin-alin. Sebatak, sebatak gua, sebatak gua, doang sing ada nang sapa. Sami buat sampun kantos. Perintah gampang kéngkéné mah. Niki bakat iring bisa mati majalan nika. Men budi melipot teng menapa kadung jo. Nggih. Kéngkéné. Alin-alin, alin-alin. Idung ya. Nak ngudiang adané? Idung yang makeledan. Ah. Dados menang. Idungnya mancung, idung yang makeledan. Né madan nak matapa, ci sing nawang. Oh, nak matapa, kadén ci batu to. Kéngkéné jani né. Yén biasané jani ngorta sing kéto. Asal ada nak matapa kéné dedari tedun di swarga kal ngoda mara nyak bangun. Jani kéngkéné né. Ci dadi dedari nah. Ah. Ci dadi dedari nah. Napi mlutih? Dedari, dedari ja kuda tiang niki. Ah, mangkin sampun napi? Encang dadi dedari kéné. Angguang dedari blentek. Nggih, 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 Cokor Déwa dados dedari. Coba cang dadi dedari. Apa? Kan ninggal dedari ya, nah. Mula kéné dedari. Awas, ini. Dedari nampuang angin. Oh, nampuang angin. Angin barat, angin barat. Belum mampu. Dedari kalah. Hei. Aduh. Ngajak. Biar dadi dedari, dadi apuh, apuh. Sombong kan? Amun to pada ngebag junguné sing masih bangun-bangun. Tadi dedari, pada yang bangun tadi apa makané? Tadi dedari nangis tadi dedari. Nah, jani patawa nah. Sampun napi? Tadi dedari sing nyak bangun. Jani cakal dadi anoman asli. Wéh. Mau kes-kes asli kéngkéné karo bangun. Nggih, tahu aja nah. Mati. Nah. Ya. Nyap dadi dedari sing nyak bangun. Berhasil anu. Dadi dedari sing nyak bangun. Sing nyak bangun. Dadi anoman sing nyak bangun. Bangun. Dadi lesung majalan. Nah. Luluk, blér, blér. Lesung, eh. Dadi lesung majalan, kerja. I Dadap dadi kuluk gembrong. Bangun ya, bangun. Bangun. Tawang kagét anoman. Aduh. Bén nepuk nak matapa. Mara bangun ya. Apa? Aluh kén apa? Mara bangun yan. Sira nika. Ngaé kopi ya? Nggih. Mara bangun ya. Asal kena mara bangun kopi kan. Yan ten kenal ten dados kénten. Nggih. Jeg ngawag-ngawag nyaluk-nyaluk. Aéng bet né ngasgas tangkah. Kadén nak bojog. Ih, né gedénan né gedé. Gorila main ngesges. Gedénan kén bojog gorila. Mirip dwasané mayasa mai sing dunung. Idan ada satua, Ida Sang Arjuna nangun tapa di Indrakila, dedariné jegég-jegég ngoda tuun, né déwék nangun kertiasa, ada dedari kéné. Ala lesung pangsegang kolot. Né dedari masih. Wibawa pesan jeneng goban. Tadi ketone to mau wibawa san goban dari. Lima tidak jengking amat orang. Titiang ten ja dedari niki. Mat. Dedalu. Inang dedalu cocok san. Yén amoné sripit sengka teka mai ka Gunung Megawangi, awak luwena kéto. Adi nyidayang mai ngraskas, ngaé pambencana. Yang matakon ka jeroné, apa jeroné né manusa? Memedi, jin, sétan. Sétan. Ya, awak manusa, awak mamedi, sétan. Béh, amat. Sané betén ring tingkat manusa. Kénten bos anak metapuk niki. Ya, manusia. Bah, manusia. Manusia jati. Ah, jak becik-becik. Yang ada muana kéngkén ada nak masa sing jelema tolih né. Apa tolih né? Jelema, jelema, jelema. Yén jelema ngusak-asik sing madan jelema. Jelemi apa? Usakan kén jelemi madan kok manok. Sebacakan to tekan nyainé mai. Kaon sané paling kaon. Apa kalih mai? Nah. Awak-awak. Nyén ngelah alasé né? Né jelema né ngelah apa? Wih. Ditu ngelah alasé. Wih. Pidan taén ngaé alas. Pidan kadén. Mangkin Palungguh Cokor Déwa nak ngéntenang. Wéh, alas itu kan milik Tuhan. Inggih. Nyén gén dadi macelep mai nyak kelo nyak muani. Patut. Da makejang ngurus apa gaé kéto gén jemak. Suba ya makejang Ida Sang Hyang Widi ané nuénang. Sakéwala jelema néné suba kadong nongos dini, ngudiang bareng atuk-atuk mai. Yé, oh tiang né teka mai kalau orang ngadong-ngadong. Orang jeragané mataka, matapa mula kena ing latir. Nang yén mula saja tegap kena nangun yasa, apa mukul sing idang bangun. Awak aduh, eh. Bae lamis buat nemu peta. Tiang matakon. Jeroné nu bajang. Bajang orisinil. Bajang. Yén bajang sinah dot lakar nganten. Loh, kok tahu? Iya tahu dong. Terus? Ini nah. Da ngawag-ngawag mai nagih nganten tekén jelema néné. Nyai suba tawang. Jelema néné ratu uli Pasir Putih suba ngelah kurenan. Kurenané jegég ngayang putih gading. Sampun marabian yana sapuniki, sapunapi mangkin? Kadi rasa moan nyainé sing nyak adung tekén telapakan batis kurenan cang. Yana marasa. Anggon cang kena buin ngalih anak luh kéné. Magoba cara tremos nasi berek. Malih kaon. Jengahang. Makan. Jengahang di kayuné. Kan jengah kayuné. Yén nyai nu bani didik lincak-lincak, lakar atagang gelah watek gumatat gumitit. Mong, macan, singa, apang pes-peset tas kayuné. Makan. Udah. Ngiring, budal, budal. Budal. Cara sing muani ya Cina mites dadi jelema. Mangkin kayun Cokor I Déwa sampun napi? Terbakar dadaku. Wih, terbakar dadaku. Bahasa Adam. Wong mulih. Sombong san. Né Ratu Pasir Putih suba ngelah somah jegég nyelonges. Sing ngalih somah kéné jeneng cara tremos nasi.